bird on a tree. I'm just sitting here. Video kali ini didukung oleh Goto Living. It's clear to see from up here. Sudah pagi aja cuy. Terlalu hayal tidur. Sudah pagi. Kita siap ngecek keadaan ikan. In the great outdoors. Kita cari lauk dulu cuy, buat sarapan. Lumayan, jumbo sudah. Waduh, sarapan enak nih. Babon rupanya yang ditinggal semalaman tuh guys. Hei, mantap. Mantap, sarapan enak ini. Baung masih jomblo dia, belum ada temannya. Aduh, mati. Malam baik kena itu. No, baban. Alhamdulillah. Mutilasi. Bisa kepalanya. Hei. Ada parsetnya dengan dulu apa? Nah, gimana ya bisa? Dua lah. Depan ada lagi tuh. Mantap. Ini yang besar nih. Ini bang. Aku sarapan kami nih. Edean. Ini hasilnya guys pagi ini. Lumayan lah buat sarapan. Nanti kita cobakan mancing lagi. Khusus ini cuy. Alhamdulillah. Sedap tuh. Jumbo semua. Alah, apa? Daripada pinggang sakit. Di pinggang. Oh, gampang. Nih solusinya nih. Kursi. Nah, ini mantap. Kursi lipat dari Goto Living. Ini kursi anti air, mampu menahan beban sampai 100 kilo guys. Coba dibuka. Ya, dari situ. Tarik. Nah. Coba langsung dipakai. Tes. Ini enak ini buat luar ruangan. Iya sih. Keren. Mampu menahan beban sampai 100 kg guys. Tidak termasuk beban hidup. Cara pembelian produk bisa dibeli di official store Goto Living, di marketplace seperti Shopee, Tokopedia, Blibli, Zalora, Bukalapak, dan Lazada. Link produk ada di deskripsi. Cara membeli ikan lais ada di Batu Kota. Rajanya di sini guys, gudang ikan lais. Iya. Kita mancing cuy. Seluang. Kurang dalam bay we. Ada juga si lais. Pagi. Mantap. Cacapan nih cuy. Mantap. Bumbu rahasia. Jangan pakai lama, sikat. Apa? Nyata, aduh makan. Makan. Mantap.
Wih, jumbo cuy. Ayo, wag. Ini cacapannya. Sip. Karena tidak ada meja, kita pakai kursi, guys. Kursi serbaguna ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Ikan segar, cuy. Coba, mantap. Mantap kan. Ikan segar tidak ada lawan.